Let's see kung kakainin ito. Oh, ay, nalaman yan. Healthy yan sa'yo. Ay, ayaw. Ayaw niya. Cut grass to Tom. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, nyam, nyam. Oh, ano mo na? Mariwana na dito. Gusto mo yung catnip na parang marijuana? Ito ganyan mo. Uy, oh. Nyam, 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 nyam. Nyam, nyam, nyam. Ayaw. Ayaw niya ng ano. Ayaw nila ng Hindi ba natutuko? grass. Cut grass. Grass cut. Grass grass. Hindi naman pala, ayaw naman pala nila. Saan na yung isa? Try natin kay Luna.